Hello guys, nabonun, nikho pha. Tuni nikho hi, sun a ding hon tin sun pha, jan a ding hon tin jan pha. Ahipoi le nikho pha hin tin nabonchauvin. Tuni nikho hin mun loupi tah khat ka visit uvin. Hiche mun chu banei kan vetsah ding, kan explain diu ahi. Hilai mun hi ahin, hilai mun hi Nungthong akitin, Meitei te laikhumna mun. Hichu amaho Pathen houna mun khat chu ahin. Langa jong hin likong ho aumin, song ho hiti hin aum soso jengin. Lai lai in lhengkam tabang hin aum kit in. Hiche jong ahin. Langa hitin hin tui ho pi jong hi avei in hitin hin. Amaho dinga Pathen houna mun khat ahin. Hiche amaho dinga athupi mun pen chu hin, hiche song lah hi ahin. Chule hiche gal langa khu laibu aumin, amaho laikon aumin, hilai muna chu houva, hilanga hi amaho kihui lha jiuva, lai lai hi ipi ham sum ho ajat jat ho koi jiuva, hita hi ahou jiu ahin. Hiche tuni nikho hin gal aso tah jeh hi, eihon jong ichan ma bang uva, amahon jong hilai mun hi achan u hitan, tuletua hiche Chandel District Sugnu gamkai langa ikiha chu lai tah u hin, hiche front line muna um ahin. Amu kha jong i um deu hin, amu kha lou jong i um deu hin, hiche chu tuni nikho hi kan vetsah ahi. Lai hi song lah. Hiche song lah hin langa jong khu tuikul khat um kit in, apang langa jong khu. Langa jong hi likong ahin. Lai lai hi likong ahin. Lang lai jong khun van neicha kan kap ding. Chu hi. Ahou tatu uva hi. I vet na hile, vet thei ngan na hi me song ho pi hi. Jol heng lhung koma. Chule, hiche la vadung hung hi hiche Gondung akiti in. Hiche hilang gal lang kai hi Chandel District ahin. Chule hilang gal lang hi CCpur, Churachandpur ahin. Hiche vadung hin akhan ahi. Langkhat hi Chandel, langkhat Churachandpur ahi. Jeng chu ga heu tin. Langa jong hin hitin tui ven lai lai hi lhengkam tabang aumin. Amaho a Pathen min malchame kigotna ham le kihepon. Amun venom num va le munum le bijang khao ko kikah ahi. Amun hi. Amun jong chu ga sei thei thung doh ta. Hin phong ha, hin sei. Amun hi choi na hi. Chandel lang side, lang side hi le, Munum lang ahin, Churachandpur lang side le, Haokol, amani kikah lai tah um ahi Nungthong hi. Alhangpi a hi song ngan ahi. Dai song phon cheng chung ngan ahi, vadung pangai ta hi. Langa jong tui vei, langa jong hitai tui um kit, likong um kit. Asei jeng kithem behseh e. Hung vet tho le chun kichai ve nom nom in. O ka nam mite. Lai lai hi he. Hola chu khom ko kiphuna tabang um a chu na langa khu. Ka kap phei ro ta chu khom ko kiphuna ho atong kit kut um ho chu. Chopi hi he guys. Kivet vene. Chi song pheng ho pi hi. Anu hi kisialna thei he. Nungta kisialna thei he. Anu jong hi hichi. Anu jong nom ta, hita hi nom ta umna thei he. Kisialna thei he. Gu ju lai jong le. Hita hi umna thei he. Song lo he sisi, akisi thu thu bang e. Hisi lai la pi ahung khulum jiu, ahung hou jiu dan hi. E san te he. Napa hu kisil ding na man hei ro tai. Anjo lang le kholang pha le amo. Alai ku no. Alai khulum na mu no. Akivei sila jo kan vetsah dong nei ve guys. Ipi lai chi a tui pang o. Amo va panga hung ho na mun song la hi silai la hi. Ga be phet masau tin. Cho piang hi cement plaster kisunga song kichoh hal vang jing bu hi me. Ai ba cho hi kisun thui lou yo. Chu hi, ahi tai um pi pi hi. Cement plaster kisung to kile. Song hi vat a song dang to kidou lou, jol pet punin tin vam kei kei ve tu. Na hi le likung. Anoi a hin song dim ti em kit hi. Tua hi anung thong mun hi kan dalha han di hitan. An jou phat le kholanga, alai kon mun a kivei si sung mun chu lai chu kan vetsah kit doh nei ve. Ok guys, tun alai kon mun chu kalhung han tai. Hilai ipi bona ma toilet mu pim si. Oh, toilet o dan. Hilai hi Meitei te lai kon mun chu. Apona i miten avan vei sit ei ta. Nau hon thing aphu kit dan pi bol dan. Hilai hi. Lai bu chu kan vetsah doh nei ve. Hilai hi amaho umna ho ahin. Hilai hi, lai kon u. Alai umna chu, hiche sung hi ahin. Cross khat ana kijih tai la. Lai lai kitung hi a. Alai u chu kidam ma kihal manga. Ai mite ni tai cross khat jo sa. Cross khat jo na jih u dan tai. Ai ho cross khat jo. Chuan hi amaho lai lekha, amaho doi thu lekha, pipi lekha. Chuan hi amaho pon ngan hin. Lai pung kiti na khat. Nang kiti. A to lo lan tang. Lai hi amaho. Nung thunga. Alai hau nau cha. Thu tho dan bu la na. Hilai hi. Khom sang ta hat kiphutna. Ni chi hi a chunga chu pungtena kikhai leng leng ho khat um hi a. Chuan cha bona cho lo nan tai ma. Tai la hi. Amaho lai kon chu hin. Khatvei kichom na bang hon lo to ha ma le. Pang lui lui de si. Lai la in no yong. Te tai o ta hi. Chai, sang ta community hall dan a tin hoi a get va. Phi khum. Chilai la hi si ka ka jep si no hi cho. A khum din ta ta hi a. Keima kivai pei na hi ti ta. Cho hin an jou la kan vetsah na vadung chu. Hiche vadung chu amaho dia mun pi pen u hin. Hilai mun a hi ahou ji uva, hilang mun a ho ahung hou ji uva. Hijongle vadung panga chu gih thei, cheng thei hilou ji uva. Chu langa hilai kon a sa uva, lai hi hou uva. Lai kon a khu langa hung chu kit uva, langa khu ahou kit uva. Thil ahung kat doh jiu. Hiche vadung mun a chu, hiche sung mun a chu, hiche chu amun pi pen u hi, lai hi apansah nau lai, lai hi, lai kon khat mama hi. Hiche hi. Lai la hi kijep sitna nung hitan. Lai khon amaho mong phung ham. Amaho khong nang ati vin. Khat um kit na amaho dan chi mong phung hi a thua thupi hi ho dan ma chai lo. Hichan chu hi guys, lai hi front line hin. Hiche mol lang gal lang duty kigol hi in. Hiche kal lang ho sirou suk nu hi pei kit tan. Front line hin chilai mun hi amon a ha ta. Ai chu hi na amaho dinga lai kon khat a mun thupi khat ahi a chu ai chu hin. A hon kipi gi lou ahi in, kipi gu lou ahi in, ai pon ka tho mo che che tan ipi ti tam. Koi pi ma la sa la kinung no na lai di hi. Chan chu hi. Kan sei thei. Ipi le nu mo hen nu ham nu mi le chan chu na vet pi ta le. Bye bye te no. Bye guys, bye bye. Bye, thank you for watching Amy's Aims TN Bite channel. And please subscribe, like and share.